Toi endilla arekkán hóbor de asé, beca beci kabel kabel báiyainde hoór de fúna zar. Hóde Kiyoptor mazé de asé, Kiyopur mazé militeri loi Mog bagi loi beca beci mukabela óiye. Foila militeri zitte, baade dusara baror mazé Mog bagi zitte. Baade hóde mukabela goitte goitte hóde ziba niki Cainar hóde sipuare zun asé, ére goille gai, ére goille de asé mukabela no militeri gorer, no Mog bagi gorer. Baade de asé Cainaye hóde giya gorí di féler, milai di féler. Baade hóde kúsusi hóde militeri loi hóde Mog bagir kessú zimmadar loiyóre de asé ítara boirók boiccí. Endilla hóbor hóde beci kabel kabel báiyainde hoór de fúna zar. Iín bilkúl golot, bilkúl golot. Hóbor aññí yó sai, onorá yó soó. Endilla aró báiyainde soó. Onorá Telegramor mazé gólile buzí faribá. Fori zano de báiyain eriya. Toi hóbor óiye de mein, ziín onorá hoór koumor muúntu, foila sátor mazé hóbor iín cenel honnúa saibá. Narenjarar hóbor. Ziín Mog bagiye banaiyé de midiya asé. Mog bagire dólare hala banaibólla, halare dóla banaibólla. Golotore sóiyi banaibólla, sóiyire golot banaibólla banaiyé de midiya. Mein ek nombor ziba Nerenjar asé íba. Toi íbar hóbor loiyóre koumor muúntu hóbor iínoré hoiyóre koumore ki gorór, onorá konfius gorí félor. Toi ebar iínor juab mazé militeri lekédde. Endilla oinno Mog ókkol ziín niki bála bála elómdar Mog ókkol asé ítara lekédde. Hóde militeri ókkole Mog bagir ziín juwan ókkol asé, ítarare hóde ki dedde? Lalsi dedde. Hóde tuáñra Rengunor mazé aizogói Mog bagir juwan ókkol, tuáñrare endilla endilla gór diyum, baade mace mace edún edún beton diyum, tuáñrar sefti sikiuriti añárar zimmar uore. Kiyólla noóile tuáñra hóde Arkanor mazé tákodde tíkile tuáñra zanor héfazot no táibo, tuáñrare hámaka Mog bagir mazé, Mog bagi gólaiyóre, Mog bagiye honó kosúri sára foñte gañçe kuttar moot dibo Mog bagiye. Iín militeri lekédde hóboror mazé. Hóde etolla tuáñra Mog bagir juwan ókkol eçé aizogói. Endilla hóde aró Mog bagittú zotte ehón hár zagar mazé, loráir mazé Mog bagi hóçer, Mog bagir beca beci de asé fous ókkol mara hár, Mog bagittú fous homi giyé goi. Zaga iínoré hóde bóraibólla bóli ULA de hóde esthetment niyalaiyóre maiyafuain 18 bosór óite 25 bosór foijjonto, morotfuain 18 bosór óite 45 bosór foijjonto Mog bagir mazé no góli tái no faribá, honó mikká dáiyo no faribá, añára ekcen loiyum zodi dáiyo dóite gile, en hoiyóre hóde elan gorér. Yiánor mazé endilla gella hailla ziyán niki Kiyokto cóor asé, yíanor mazé Mog bagi horotal goijjé. Añára Mog bagiye ziyán niki hóde esthetment leikké, yíanor hóde inkar gorí. Añára hóde endilla Mog bagir mazé no góliyum, honó hosúri sára. Añára hóde ar bemot no moriyum, kuttar mot no moriyum. Añára hóde age bicí cántir mazé accílam militeri hókumotor mazé. Añára hóde Mog bagir iínoré añára manoinna noó, en hoiyé de yíanolla bóli Mog bagiye bola zuri ziíne horotal goijjé, ítarare endilla femili óite, murubbi óite, burá manúic óite, añctho zon foijjonto Mog bagiye dóriyóre gaib gorí félaiyé. Mog bagir uldha horotal goijjé de yíanolla bóli. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, Mog bagiye elan goijjé de esthetment lekí, maiyafuain 18 bosór óite 25 bosór foijjonto, endilla morotfuain 45 bosór foijjonto, iín oral esthetment lekíyore elan goijjé de yíanor mazé kessú Ruáingar de asé dhéila ókkol, utorot de doóin no siné de endilla manúic ókkole hóde bicí báfo, Mog bagiye hóde muúntu hóde bicí dhoóñr dhoóñr mukabela goríbo. Dhoóñr dhoóñr mukabela goríbo de noó, Arkanor hálot sagói Mog bagi hodún hodún asé de yían. Age 30,000 accíl toó, yá ho házar asé Mog bagi yían hóbor sagói sé na. Begairot ókkol Ruáingga koumor muúntu de galattú zendilla éilla hóbor ókkol de asé, eéñte koumor muúntu buzái do, nak sibi dóri dóri mati mati. Te hétolla hoitó saidde mor kabel kabel ar báiyain ókkol ziín niki hóbor hábori hoó de báiyain ókkol asó, onorá ziín hóbor loiyóre thencon gorór, iín de asé narinjaraiye koumor demak hádde. Ruáingga koumor edde, Mog koumor edde, militeri ókkolor demak hádde. Demak loi kéladde midiya loi. Buijjó né? Iínor mazé juab diyé de ki, iín honó noó, Beci ankorib thaimor mazé Arkanor mukabela ódde cúru óibo de yían hoóde dahá zar, endilla hoiyóre de asé midiya ókkole lekér. Kiyólla Mog bagi beci hoilé beci morer, Kiyopuror mazé, endilla Aikkafor mazé, endilla Mengor mazé, endilla Erauddir mazé beci hoité beci morer. Ehón militeri ókkol hár zagar mazé mumikká ítara zaga ókkol kobza gorí gorí uldhai giyér hár bagittú. Endilla Mog bagi beci morer de tolla buli, Mog bagi homi giyé de yíanolla buli, hár koumottú hoiyóre, hár koumor 18 bosór óite 25 bosór maiyafuain, 18 bosór óite 45 bosór morotfuain hámaka gola foribó hoi elan goijjé de, kiyólla ítarattú fous nai de tolla. Incálla onora muúntu dekíba, Mog bagir hálot hondilla óibo de yían. Arkan horé horé kobza goijjé de yían, hondilla hondilla hálot muúntu incálla óiyore aibó de, onora sogór muúntu dekíba. Onora hár thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.